مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام ترقدت عيني، وأجمل من كلام تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. اربداني سبل ختم الرسل، مولاي كل جسم غبار ره کو بخشا فرود وادي سينا. نگاهش که مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn finn donn nou lokazion pou reyni dan dargah Ilahi pou akonplir salatul Jum'a avek jamaat. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so dargah. E par wasila Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki tou bann personn ki malad, nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot shifa kamila. Tou bann mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ki'nn kit dunya, inn gagn zot wafat, nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat. E tou bann ki vivan, nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont tou bann kalite maladi, tou bann viris. E nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. E si inn arive Allah subhanahu wa ta'ala inn deside pou donn nou nou lamor, nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou nou lamor avek iman, inshallah. Letan nou lir Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, nou pou gagn plizier bann soura, kouma nou ti aprann, ena enn soura Makkiya e enn soura ki nou apel soura Madaniya. E dan bann soura Makkiya, Allah subhanahu wa ta'ala, bann soura ki avan hijrat, Allah subhanahu wa ta'ala, li met lanfaz pli boukou pou bann selwi ki pankor amenn iman, letan zot pou amenn iman, ki bann benefis ena, ki bann rekonpans ki Allah subhanahu wa ta'ala inn rezerve pou ou. E Allah subhanahu wa ta'ala rakont nou osi lafreyer de zour de Yawmul Qiyama. Zour de Yawmul Qiyama sa, kouma pou pase, pou ki letan mousalman oubien bann personn pou ekout sa, sa pou kre enn lafreyer dan zot leker, e sa pou amenn zot ver semin de ihdina sirat al-mustaqim. Sa bann soura ki finn desann avan hijrat, ki nou apel soura Makkiya. Deziem kategori bann soura ki nou apel soura Madaniya, laplipar Allah subhanahu wa ta'ala pe koz an term bann lalwa. Bann lalwa dan din al-Islam, ki kiksoz ki nou gagn drwa fer, ki kiksoz ki nou pa gagn drwa fer. Ki kiksoz ki nou gagn drwa manze, ki kiksoz ki nou pa gagn drwa manze. Komie zakat nou bizin tire, ki bann pilie ena, vedir Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, letan li ti Makka, ti enn lot sitiasion, e letan li fer hijrat, inn al ver Madinatul Munawwara, inn ariv enn lot sitiasion. Vedir nou pou gagn de kalite soura, enn Makkiya, enn Madaniya. Soura Makkiya, laplipar pe rakont nou apropo iman, apropo bann krwayans, apropo zour de Yawmul Qiyama, kouma pou pase, an term bann azab, bann pinision. E letan nou get soura Madaniya, sa, li pe explik nou an term bann lalwa, an term bann ki kiksoz ki nou gagn drwa e ki kiksoz ki nou pa gagn drwa. Alor, koumsamem, letan nou reflesi, nou lir soura Al-Mu'minun, 23e soura dan Qur'an, verse 115. Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans par enn verse, li dir, "Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayhi la turja'un." Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, li koumanse, "Afahasibtum." Eski zot panse ki mo'nn finn kre zot pou nanye? Vedir Allah subhanahu wa ta'ala pe met nou an gard ki nou larive dan sa mond la, li pa kom azar. Vedir nou arive dan sa mond la avek enn mision kot Allah subhanahu wa ta'ala, dan plizier bann verse, li dir ki mo'nn finn anvway zot dan dunya pou teste zot, kisannla ki pou res dan mo lobeisans e kisannla pou res dan mo dezobeisans. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Afahasibtum annama khalaqnakum abatha?" Eski, ki zot panse, eski mo'nn finn anvway zot dan dunya koumsamem? E Allah subhanahu wa ta'ala pli devan, li dir, "Wa annakum ilayna la turja'un." E ki zot pena pou retourne ver nou. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala pe poz enn kestion. Li dir, ki zot panse? Mo'nn finn kre zot koumsamem, e zot pa panse ki enn zour zot ena pou retourn kot Allah subhanahu wa ta'ala? Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, koumsi pe fer nou rapel ki sa mond dan dounia la, li pou enn ti laps letan, e vre zizman, se zour de Yawmul Qiyamah. Alor, tou seki nou finn fer dan sa laps letan la, nou ena pou rann enn kont kot Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Afahasibtum", eski zot krwar ki mo'nn finn anvway zot koumsamem? Pena sazes, pena rezon, pena hikma ladan? Allah subhanahu wa ta'ala dir non. Mo'nn finn anvway zot lor dounia pou gete ki personn, ki insan ki devlop sa lobeisans la dan li, devlop sa taqwa, parezgari la dan li, pou vinn dan semin de ihdina siratal mustaqim. Si nou reflesi bien, ki kiksoz ki anpes nou fer enn pese? Si mo anvi kokin, mo lanvi inn dir mwa kokin, mo'nn kokin. Mo lanvi inn dir mwa insilte kikenn, mo'nn insilte kikenn. Mo lanvi finn dir mwa maltret enn kikenn, mo'nn maltret li. Pou ki rezon ki sa anpes nou pou fer sa bann move akt la? Se lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir sa taqwa, sa parezgari ki ena dan ou leker la, vedir sa manifeste, li dir non, sa kiksoz ki to pe al fer la, Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul inn dekonseye sa. Lerla nou, nou aret li lamem. Vedir enn mousalman so lavi, nou pa pou kapav dir ki enn mousalman so lavi li lib. Parski ena bann kondision ki inpoze lor enn mousalman ki nou pa gagn drwa fer tou kiksoz ki nou anvi. Si enn kiksoz li dapre Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lansegnman, Allah subhanahu wa ta'ala dir fer, e mo pou donn twa enn rekonpans anplis. Me dimoman ki enn kiksoz li pa bon, letan to pou fer, Allah subhanahu wa ta'ala dir, mo pou donn twa pinision e mo pou pini twa ankor. Kifer? Parski sa kiksoz ki to pe al fer la, li, Allah e so Rasoul pa'nn finn ansegne. Alor, koumsamem Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Afahasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilayna la turja'un?" Eski zot panse mo'nn finn kre zot pou koumsamem? Non. E panse ki enn zour zot ena pou retourn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kan nou get sa verse la, Allah subhanahu wa ta'ala montre nou de kiksoz. Premie, Allah subhanahu wa ta'ala, li explik nou, li fer nou konpran konsernan kreasion ki Allah subhanahu wa ta'ala inn kre nou, inn vinn dan sa mond la. E deziem kiksoz, Allah subhanahu wa ta'ala dir ki ena pou retourn kot mwa. Kouma inn gagn enn mayat, enn personn inn desede, ki nou dir, letan nou met later, ki nou dir, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Vedir to finn kre avek later, to pou melanze avek later, e zour de Yawmul Qiyamah, to ena pou leve depi dan sa later la. Vedir ena enn hisab ou kitab pou enn mousalman, selwi ki ena iman, li ena sa krwayans la, ena enn zour kot Allah subhanahu wa ta'ala pou pran tou nou bann kont. Letan nou lir Koran, plizier verse nou pou gagne kot Allah subhanahu wa ta'ala pou demann bann insan, bann imin, komie tan to'nn finn viv lor later. Ena bann personn pou reponn ki, "O Allah subhanahu wa ta'ala, enn demi-er, 30 minit." Ena bann personn pou dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, enn ti moman mem mo'nn finn viv dan later, lor later." Me par kont, nou, 60 ane, nou pou trouv li boukou. 100 ane, nou pou trouv li boukou. Me samem ane ki nou finn viv lor dounia, dan sa mond la, letan Allah pou et kestionn nou, komie tan to'nn finn viv lor later? Ki nou pou reponn, "O Allah subhanahu wa ta'ala, enn ti, ti laps letan." Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis, li dir nou, dan enn riwayat, li dir nou, 50 000 an pou enn zour. 50 000 an pou enn zour. Vedir, sa zour de Yawmul Qiyama la, parfwa arive letan ou al dan enn administrasion, ena plizier bann personn, par exanp, ou dan 50em personn. Letan inn ariv ou tour, sa personn la dir ou inn fini ferme, me demin ou revini. Vedir, pa pou kapav repran ankor, inn fini boukle, vedir ler inn fini pou ferme, alor reale. Me sa zour kot Allah subhanahu wa ta'ala pou fer hisab ou kitab, pa ena pou dir ou vini demin la. Zordi mem ki pou ena pou pran sa bann kont la avek ou. Remarke letan Allah subhanahu wa ta'ala dir enn kiksoz, li pa dir mwa mo'nn dir twa oubien to ena pou retourn ver mwa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون." Eski zot pena pou retourn ver nou? Vedir ver nou, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, zot ena pou retourn ver mwa, zot ena pou vinn retourn ver mo bann malaika, zot ena pou vinn retourn anver mo bann rasoul, parski Allah subhanahu wa ta'ala pou donn lord bann anz ki, "O anz, pini tel personn." Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, li, li pou donn zis lord, me bann anz ki pou pini ou. Mintnan, bann anz osi, zot pena pitie. Vedir sa kiksoz ki apel pitie la, dan bann anz pena. Si Allah subhanahu wa ta'ala dir pran enn marto, eklat so latet, li pou pran enn marto, li pou vini, li pou eklat ou latet. Pou li pena pitie, ou pe gagn dimal, ou pa pe gagn dimal, sa pa so problem sa. Dimoman ki Allah inn donn li enn lord, li exekit sa lord la, li pran marto, li vini, li eklat ou latet, li ale. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, eski zot pa panse ki mo'nn finn anvway zot dan sa mond la koumsa mem, rien a fer, e zot pa panse ki enn zour zot ena pou retourn ver mwa? Alor, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou rapel de kiksoz ladan. Enn, kreasion, konsern nou, nou kreasion, nou vinn dan sa mond la, e deziem, ena enn hisab ou kitab, ena enn zizman ki Allah subhanahu wa ta'ala pou fer. Alor, letan nou poz noumem lakestion, be kouma nou pou rann nou kont? Kouma nou pou rann nou kont? Alor, plizier bann verse, nou pou trouv dan 30em juz, 30em sipara, nou pou trouve, kot Allah subhanahu wa ta'ala explik nou, "Kiraman katibin, ya'maluna ma taf'alun." Vedir, ena bann aksion ki nou, nou finn oubliye, me de anz, li pe note. Seki kote drwat, li not seki bon, e kote gos, li not seki pa bon. Nou, nou kapav bliye enn kiksoz, me bann anz, li, zot pa bliye, zot not li. E sa bann kiksoz ki zot finn note la, pou ena enn zour kot Allah subhanahu wa ta'ala pou retir sa liv la. Lerla mem ki nou dir nama-e amal, swa li pou dan lame drwat, swa li pou dan lame gos. Si li dan lame drwat, vedir bon nouvel pou ou, e si li dan lame gos, vedir move nouvel pou ou. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, be kouma zot pou rann zot kont? Nou rann nou kont kan ariv sa moman kot ou pou trouv sa dimoun la inn koumans a reflesi. Kiksoz ki mo pe fer la, li pa bon. Oubien mo'nn finn insilte enn personn san okenn rezon, li pa bon. Alor so leker, so konsians, li koumans repros li. Vedir sa travay ki mo ti fer la, li pa bon. Ena boukou bann personn ariv enn sertenn moman, konsians la pa vini mem ditou ziska so dernie lesouf. Li pa'nn vini mem li, konsians la. Letan li res dan pa bon, li res dan so pa bon mem ziska li gagn so lamor. Me ena sertenn bann dimoun, li ti pe fer bann move kiksoz oparavan, me enn kiksoz inn fer li reflesi ki enn zour mo pou mor, mo ena pou rann kont. Alor sa koumans fer li reflesi, li tap dan so konsians, e sa konsians la repros li, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa konsians la se enn rahmat sa. Enn rahmat de lapar Allah subhanahu wa ta'ala ki fer, parski sa pe prepar twa pou al fer to fitir vinn pli bon ankor. Alor, nou koumans reflesi, nou koumans rann noumem kont. Vedir kiksoz ki mo ti pe fer, li pa bon. Alor, rann nou kont isi, pa vedir ki ou pran enn kalkilatris, ou pe fer ou kont, vedir nou pe rann nou kont. Non. Rann nou kont nou bann aksion. Pou ki bi ki Allah inn anvway nou isi e ki nou pe fer dan sa mond la. Par exanp, letan ou get Koran, ou rode pou ki bi ki Allah inn anvway mwa, ou pou gagn enn sel repons, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Allah inn kre insan, inn kre djinn pou fer so ibadat. Ibadat osi ena plizier par kalite form. Par exanp, pa zis swalat se ibadat. Pa zis zakat ki ibadat. Pa zis haj ki ibadat. Pa zis roza ki ibadat. Pa zis kalima ki ibadat. Ena plizier bann ibadat ankor. Par exanp, enn personn fer sink fwa namaz par zour. Sink fwa swalat li fer par zour. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, zour de Yawmul Qiyama, Allah pou demann li ki bon amal, ki bon aksion to ena kot twa. Ki bon aksion to finn amene. Alor, personn la pou reponn, dir, "Oh Allah, toulezour mo ti pe fer sink fwa swalat." Allah pou dir li, "Be sa sink fwa swalat la, pa nanye de plis sa, sa to obligasion ki mo ti donn twa sa." Vedir, anplis ki mo pe rode, sink fwa swalat par zour, sa obligasion lor twa sa. Me anplis ki to'nn finn amene? Eski to'nn finn amenn nawafil? Eski to'nn finn amenn sunna? Oubien to'nn finn fer bann pratik ki gagn hasanat, ki to'nn finn amene? Alor, sa personn la pou dir, "Oh Allah, sa obligasion ki to ti donn mwa la, avek samem mo ti pe fer takabour. Avek samem mo ti pe fer gran nwar." Vedir fer sink fwa namaz, li pe panse inn ariv enn gran mousalman, ot nivo. Me Allah dir non, zis obligasion ki to'nn kouver la. Me anplis ki to'nn finn fer, ki to'nn finn amene koumsa? Pena. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir ki, o bann insan, sink fwa namaz par zour, sa se to obligasion sa. Al akonpli haj enn fwa dan to lavi, si to ena kapasite, sa to obligasion sa. To gard Ramadan pandan lemwa de Ramadanul Mubarak, sa to obligasion sa. To amenn iman lor to bann kalima, lor to shahada, sa to obligasion sa. Alor sa sink pilie ki nou ena la, sa nou obligasion. Nou anvi, nou pa anvi, nou bizin fer. Pena enn konpromi ladan. Vedir ou anvi, ou pa anvi, ou bizin fer li. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir pou apros pli pre avek mwa atraver bann kiksoz nawafil. Vedir bann kiksoz anplis ki ou pou vinn pli pre avek Allah subhanahu wa ta'ala. Par exanp, fer tilawatul Quran. Par exanp, ou fer bann salat tahajjud, oubien ou fer bann nawafil, oubien tahiyatul wudu, tahiyatul masjid, et cetera. Ou fer bann kiksoz, bann nawafil ki ou vinn pli pre avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, parfwa nou dir ki demin, par exanp, demin, mo pou al aste enn telefonn. Oubien, par exanp, demin, mo pou al aste enn pavion. Ou pa sir. Aksion, par exanp, nou pena garanti, nou pa pou kapav dir taler, par exanp, apre swalat, mo pou rant mo lamezon sin e sof. Ou pa pou kapav dir. Parski nou pena konfirmasion. Enn sel konfirmasion nou ena, ki nou pou gagn nou lamor. Enn sel kiksoz ki ou sir, ou pou gagn ou lamor, sa wi. Me pou donn enn kiksoz konfirme, par exanp, taler mo pou rant mo lamezon sin e sof, sa non. Ou pena konfirmasion lor la. Oubien taler mo pou aste enn telefonn, pena konfirmasion ladan. Parski pa kone ki ler ki nou kapav gagn nou lamor. Me lamor la, li sir. Ou anvi li, ou pa anvi li, ou pou gagn li ou. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, pans ou lamor, alor sa ki pou fer, li pou ed ou pou fer amelior ou fitir. Vedir, letan enn dimoun panse ki enn zour mo ena pou mor, alor sa, li pou ed so fitir, li pou fer bann pli bon travay ki kapav existe. Parfwa arive, enn personn inn poz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam enn kestion. E dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki personn pli intelizan?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li reponn, li dir, "Enn personn ki pans so lamor, sa personn la pli intelizan." Alor bann sahaba dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, explik nou, donn nou detay." Li dir, "Enn personn ki intelizan, se enn personn ki pans so lamor, letan li pans so lamor, sa li pou amelior so fitir." Alor parfwa, par exanp, zet enn ley gete, letan nou al dan simitier, enn personn inn desede, inn fer salat janaza. Nou, nou kone, nou okouran tre bien, e noumem nou dir ki sa se nou lamezon, enn zour nou ena pou vinn la. Nou ena sa konsians la. Nou ena sa lespri la. Nou ena sa lintelizans la. Me letan ou get li, ou trouv li inn apiy avek enn pie, li pe koz apropo foutbol. Oubien li inn asiz, inn apiy avek so loto, li pe fim so sigaret. Oubien li pe rod demann so tifi dan simitier. Vedir li kone ki enn zour li ena pou gagn so lamor pou vinn sa plas la e so vre lamezon sa. Me ki lefe li fer dan li? Li pena okenn lefe. Ki lefe li ena pou vinn, pou li kone ki enn zour pa enn zour li ena pou mor? Me ki lefe sa fer li? Pa fer li okenn lefe. Nou, nou kapav dir ki nou ena sa lespri, sa lintelizans, wi, kabr, se nou lamezon sa, nou vre mezon sa. Me ki lefe li ena dan nou? Nou dan simitier si nou pe koz kiksoz dounia. Nou dan simitier si nou fer bann kiksoz ki pa bizin. Nou dan simitier si nou pe fer ribat. Dan plas ki nou demann dwa pou sa personn ki desede la oubien pou bann personn ki vivan, me dan sa plas la, nou pe fer enn lot kiksoz ki move. Alor, pena okenn lefe dan nou. Letan pena okenn lefe dan nou, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, kifer pena lefe lor sa bann sertin bann personn la? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, konpreansion de soz, se enn lot kiksoz. Konpreansion de sa kiksoz la, se enn kiksoz. E letan ou okouran enn kiksoz, sa li enn lot kiksoz sa. Par exanp, nou dir ki nou kone dan simitier li enn plas ki enn zour pa enn zour nou ena pou retourn laba. Se nou veritab, nou lakaz, nou vre lakaz, nou vre mezon sa. Me li pena okenn lefe. Vedir nou kone sa kiksoz la, me li pena okenn lefe. Me letan ou rod kone ki, wi, ou reflesi, enn zour pa enn zour, mo ena pou rant dan sa tom la. Letan mo pou rant dan sa tom la, ena de anz pou poz mwa kestion. Kisannla to Rab, ki to din e ki to panse apropo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan nou pou pans sa, nou pou dir ki nou bizin fer bann bon aksion pou ki dan sa tom la, nou pou kapav reponn sa anz la. Parski laba, pa ou arab flian kouma ou koze la, ou pa pou kapav koze laba. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ena exper an arab, pa pou konn koz arab laba. E pou oubliye tou. Kifer? Parski pa li ki pe koze. So lafwa, so iman, so krwayans ki pou koze aster. Letan ena dimoun ki pa kone mem arab, enn mo, me laba li pou koz an arab. Kifer? Parski laba so iman ki pou reponn. Laba so lafwa ki pou reponn. Letan pou dir ki kisannla to Rab, lot la pou dir Rabbi Allah, Mousalman, ahle iman pou dir Rabbi Allah. Lot la la ki pou dir kafir, ki pou dir hayhata, hayhata, mo pa kone mwa. Vedir pou li enn kiksoz normal, hayhata, hayhata la adri, mwa mo pa kone, mo pa kone mwa. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, li pa'nn rekonet mwa, mo donn li enn sans. Ki to din? Mousalman pou reponn, din al-Islam. Kafir li pou reponn, hayhata, hayhata. Li dir, letan to pa'nn konn mwa, to pa'nn rekonet mwa, to pa'nn rekonet mo din, lor la si mo donn twa enn deziem sans. Ki to panse apropo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? Li dir, "Hayhata, hayhata, la adri." Mo pa kone, mo pa kone. Allah dir, "Letan to pa'nn rekonet mwa, mo donn twa enn sans. To pa'nn rekonet to din, mo donn twa enn deziem sans. Me letan to dir ki to pa konn mo Rasoul, la pena okenn sans pou twa." Met li, dir bann anz, fer li met libas lanfer e koumans fer li gagn bann pinision touzour. Me mousalman osi, ki bann mousalman ki pou kapav reponn sa bann kestion la? Laba, pa lintelizans ki pou koze. Laba, pa larzan, mal o dawlat ki pou koze. Laba, ou lafwa, ou iman pou koze. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihhu fid din." Ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala oule dibien pou li, alor li fer li aprann din. E li pa fer li konn din zis koumsa mem. Li fer li konpran din la. Vedir kifer nou fer sa. Li rod fer li aprann ankor pou ki rezon nou fer sa. Ki rezon nou fer isal sawab. Pou ki rezon nou fer swalat. Pou ki rezon nou donn zakat. Pou ki rezon nou fer bann lapriyer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer nou akonplir nou bann obligasion. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, li dir ki sa personn la, Allah inn fer dibien lor li ki li konpran din la. Vedir din la, Lekoran osi, nou pa zis lir. Letan nou get sink premie verse ki Allah subhanahu wa ta'ala inn anvoye, lir. E apre ki ou'nn fini konn lir, aster konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ou. Parfwa, ena bann kiksoz nou lir, me nou pa konpran mem ki nou pe lir. Parfwa, ena bann kiksoz, letan Allah subhanahu wa ta'ala koz azab, si ou ti konpran li, ou ti pou efreye. Vedir, nou dir, nou ti pou per. Me letan ou pa konpran li ki arive, ou tann li, ou lir li leze. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, akoz sa li dir, "La uqsimu bi yawmil qiyamah, wa la uqsimu bin nafsil lawwama." Allah subhanahu wa ta'ala fer serman lor qiyama, e Allah subhanahu wa ta'ala li fer serman lor nafse lawwama. Alor, parfwa nou pou trouve ki qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala inn koz avan. E Allah subhanahu wa ta'ala inn koz sa nafs, sa lam ki blame la, li koz li an deziem. Me lor toulede, Allah inn finn fer serman. Kifer? Pou ki rezon? Li dir letan ou pou tann qiyama, vedir zour de zizman, vedir ou pa pou fer ninport ki ou anvi. Ou pou swiv sa prinsip ki Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou. Lerla inn koz lor nafse lawwama, ki sa nafs ki tant ou la pou fer bann pese. Alor, par exanp, nou dir, lir Soura Mulk. Letan nou lir Soura Mulk, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Allazi khalaqal mawt wal hayat." Nou, nou kone, nou okouran ki lavi vinn avan, apre lamor. Me Allah subhanahu wa ta'ala ki li dir? "Allazi khalaqal mawt wal hayat." Li koz lamor avan, apre li koz lavi. Kifer? Parski letan ou pou pans ou lamor, ou lavi pou gagn enn sans. Me si ou pa'nn pans ou lamor, ou dan ou lavi, apre ou dir, "Non, be apre mo pou pans lamor." Apre la, zame pa pou vini. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala inn koz lamor avan. Kifer? Pou ki sa mousalman la, li reflesi. Parfwa nou pou lir Koran, nou pou gagn bann verse fini par "Afala yatazakkarun", ki Allah subhanahu wa ta'ala rod dir nou ki, o mousalman, afin ki to reflesi, afin ki twa mousalman to konpran, apre, afin ki mousalman to obeir, afin ki mousalman to swiv sa bann kiksoz ki Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou. Alor, nafse lawwama, letan nafse lawwama, li enn kalite nafs ki nou kone sa kiksoz la, li pa bon. Me nou fer li, sa pa repros nou, konsians la pa repros nou. Parfwa nou kone sa kiksoz ki mo'nn pran la, li pa pou mwa, li pou enn lot dimoun. Me selman sa pa fer nou okenn lefe. Kifer? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fi qulubihim maradun, fazadahumullahu marada." Sa maladi ki ena la, si ou pa repanti, maladi la pou ogmante, pou ale mem. Ou pe panse ki maladi la, Allah li Ghafour Rahim, li pou eskiz mwa, Rasoul pou fer shafaat. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer shafaat bann selwi ki ti pe swiv li, pa bann selwi ki zis inn krwar lor li, inn fini. Non, bann selwi ki ti pe swiv li, ti pe fer zefor dan fi sabilillah. Alor, koumsa mem, nou pou koz apropo letan Allah subhanahu wa ta'ala li koz hayat, li koz lamor avan, apre li koz lavi. Bann mufassir zot dir nou ki Allah subhanahu wa ta'ala li koz lamor avan parski letan ou pou pans ou lamor, ou lavi, ou pa pou amenn li kouma ou anvi. Vedir, atraver sak kiksoz ki ou pou fer, ou pou kalkil bien. Sa kiksoz ki mo pe al fer la, enn zour pa enn zour, mo ena pou rann enn kont apropo sa. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura 30, dan soura 30, verse 50, Allah subhanahu wa ta'ala, li koz avek nou. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fanzur ila athari rahmatillahi kayfa yuhyil arda ba'da mawtiha. Inna zalika la muhyil mawta wa huwa ala kulli shay'in qadir." Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, gete, get bann lefe e get bann direksion Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li reviv later apre so lamor. E Allah subhanahu wa ta'ala, sandout, li pou reviv bann mor, e Allah subhanahu wa ta'ala kapav pou fer tou kiksoz. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou ki li koz avek nou pou plizier bann kalite dimoun. Enn parmi ladan, par exanp, enn personn ki pa krwar Allah ena kapasite. Allah dir, be gete, obzerve, ki mo'nn fer bann kiksoz inn mor, later ki'nn mor, e apre mo'nn refer li vivan. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn enn garanti ki Allah subhanahu wa ta'ala ena sa kapasite la pou fer sa. Letan nou pran li pou mousalman aster, Allah subhanahu wa ta'ala dir, gete, sa bann lefe, letan twa, to ti anvi, to ti pe viv dan sa mond la, to pa'nn finn konn marse. Vedir, to pa'nn finn konn swiv. To pa'nn finn konn pran bann kiksoz ki bon e to pa'nn finn fer diferans ant kiksoz ki bon e pa bon. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, alor, gete, bann lefe de benediksion d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma li'nn fer reviv later apre so lamor, e sandout li pou fer reviv bann mor osi. Vedir, letan nou'nn gagn nou lamor, Allah pou refer nou viv. Zour de Yawmul Qiyamah, letan nou lir Soura Rahman mem, nou trouve, "Kullu man alayha fan." Tou pou fini, me Allah pou refer nou viv. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala pou redonn nou nou lavi. Lerla pou reyni laba dan zour de Yawmul Qiyamah. Letan pou reyni laba aster, Allah subhanahu wa ta'ala mintnan pou fer hisab o kitab. Letan pou fer hisab o kitab, pou nafsi nafsi, sakenn pou dan so problem. Ou pou al get enn personn, li pou dir, "Izhabu ila ghayri, al kot enn lot. Mwa, mo pa pou kapav ed twa aster la. Mwa, mo dan difikilte. Pa pou kapav ed twa, al rod enn lot dimoun." E letan nou lir Koran, ki kalite li pou khofnak, ki kalite li pou efreyan, kot papa pou sove avek so prop tifi. Mama pou sove avek so prop garson. Sakenn pou get pou li. Enn sawa ou pa pou rod pret oubien done. Ou pa pou rod done. Kifer? Parski ou mem ou dan problem. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, gete bann kiksoz ki mo'nn finn donn zot. Alor, afin ki zot konsians repoz zot, zot lespri fer zot, zot atenn sa lobzektif la, ki wi, mo'nn vinn dan dounia, mo pou gagn mo lamor e mo ena pou reviv ankor. Reviv kifer? Lerla ki pou al fer kont, pou al fer hisab o kitab, pou al zize ki dimoun, ki personn ti pe fer bon, e ki personn ki ti pe obeir Allah, e ki personn ki pa ti pe obeir Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa ki nou apel nou lintelizans, nou lespri, nou konsians, kot Allah subhanahu wa ta'ala inn fer li vinn devan lobzektif e li finn desann bann lalwa din. Bann lalwa dan relizion, dan din al-Islam, bann lalwa. Samem ki nou apel maqasidu shar'iyya. Vedir, bann maksad de bann lalwa din, nou pou trouve lalwa din inn vini pou protez sink kiksoz. Enn parmi ladan, enn parmi sa sink kiksoz la, lalwa din, linn vini pou protez nou, nou lespri, nou lintelizans e nou konsians. Alor, parfwa arive nou dir, akoz sa ki Allah inn fer divin haram? Akoz sa ki Allah inn fer lalkol haram? Wi, li vre ki Allah inn fer lalkol haram pou ki pa gat nou lespri, pa gat nou latet. Me eski zis samem? Zis pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn interdi nou? Non. Nou pou trouve ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir pou protez sa lintelizans la, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann verse Quran, iqra, lir. E apre ki ou'nn lir, konpran. Konpran seki ou finn lir, parski sa pou ed ou pou amelior ou fitir ankor. Alor, zordi, pou lir la, inn lwin sa. Zis dir nou gete, regarde azordi. Nou kapav, enn seri, ena 50 epizod, nou pou get li enn apre lot, enn apre lot, enn apre lot. Me si nou pou dir li lir enn paz Koran, konpran enn paz Koran, inn lwin, inn tar, parski nou pa reflesi pou sa. Nou galoup zis deryer dounia. Parfwa arive, letan nou dan simitir, tou personn, lafami tris, nou koumsi rien n'était, nou pe diskite, nou pe rigole, nou pe badine, pe koz foutbol, pe koz tou, ki fer? Parski sa de kote spiritiel la inn anleve, zis kote materyel ki inn anfonse. Vedir sa de kote spiritiel la, pou ki bi nou vinn isi? Nou pa pe kone. Nou, nou vini kom enn formalite, li enn fami ar mwa sa. Li enn kamarad avek mwa sa. Li enn pot avek mwa sa. Gramatin, tanto nou ti ansam pou sa bi la ki linn vini li. Me bi prinsipal ki ti bizin ena kouma Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou, sa nou pa trouve. Parski li, linn vinn la kom enn formalite li. Linn vinn la, si mo pa vini, ki bann lafami pou dir? Gramatin, tanto mo ti avek li. Pou sa ki linn vini li. Me samem ou dir li fer enn tigit dwa pou to kamarad, zero. Samem ou pou dir li ki lir enn paz Koran e aprann paz Koran la bien, to ansegn to prosin, letan zot, zot pou swiv sa, to kamarad pou gagn sawab, sa pa interes li sa. Parski nou lwin avek fer lektir Koran al-Majid wal Furqan al-Hamid. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ki enn zour pa enn zour, twa osi to ena pou pas par sa bann etap la. Twa osi enn zour to ena pou rant dan sa serkey la. Parski enn zour twa osi to ena pou rant dan sa tom la. Twa osi enn zour to ena bann anz pou et kestionn twa apropo sa trwa kestion la. Enn zour twa osi to ena pou rann kont bann akt ki to'nn finn fer dan sa mond la. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, prepar nou avan ki tro tar. Prepar nou pou sa etap de tom la. Prepar nou pou sa zour de Yawmul Qiyama la. Lerla nou pou al trouve. Letan Allah subhanahu wa ta'ala revey sa bann kiksoz la dan nou latet, dan nou lespri, dan nou lintelizans, nou pou trouv bann verse ki finn desann dan Makka. Bann verse ki finn desann dan Makka, nou pou apel li bann soura Hamimat, koumans par Hamim. Kifer, par exanp, nou lir deziem soura, li pou koumanse Alif Lam Mim, bann harfe muqattaat. Kifer? Parski dan sa lepok la, letan Allah pe revel verse, bann Arab, zot panse ki zot gran exper dan lalang arab, zot. Zot konpran tou kiksoz. Zame zot pa pou dir ki mwa, mo pa kone, Allah pli kone. Zame zot pa pou dir, tou kiksoz zot kone zot. Alor, Allah inn koumans revel bann verse ki zot, bann harf muqatti'at, bann let separe ki pena signifikasion, pena meaning sa. Alor zis Allah e so Rasoul kone. Lerla ki nou dir Allahu wa rasuluhu a'lam, oubien nou dir Allahu a'lam. Vedir, ti ariv sa moman la, tou kiksoz ki desann, bann la okouran. Me azordi, letan nou lir listwar Firaoun, Faraon. Faraon, se pa so nom sa. Ena parmi so bann klik, ti ena bann nom ki finn site. Me Faraon, pa so nom sa. Me Allah subhanahu wa ta'ala nou donn, dir, mo donn ou so nom, ki ou pou fer avek sa? Pa nom ki tien, bann karakteristik ki li ti ena. Ki karakteristik li ti ena? Li dir letan verse Koran inn koumans desann, letan verse pe koumans propaze, ledikasion pe koumans partaze, letan Mousa alayhi salam pe donn li linvitasion, Mousa alayhi salam pe donn li linvitasion ver Lislam, ki li dir? Twa, to pa kone, twa, res trankil. To enn pep ki pa konn nanye, twa, res trankil. Vedir, letan li fini dir sa, li blok lespri la. Parfwa, nou trouv nou anba enn patron, kot nou trouve nou pa kapav koz enn mo osi. Ki fer? Parski li fini atak sa lespri la. Nou pa pou kapav exprime. Li fini atak lespri la, li. Alor, Firaoun ti servi mem metod. Kouma ou koze, e, res trankil, to enn pep ki pa konn nanye, twa, res trankil. Alor sa fer zot res trankil, e zot pena mo a dir, zot pa kapav exprim zot. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, lir leson de Firaoun, ou pou trouve ki bann karakteristik li ti ena. Ki li ti ena, ki vedir letan enn dimoun koze, lerla ki li dir, e, res trankil, to enn pep ki pa kone twa. Azordi, sa mem sitiasion inn arive dan nou lamezon. Letan enn papa dan enn lamezon pe koze, li pe koz avek so lafami, lafami la dir li, e, zan, garson la oubien tifi la dir li, e, bak to pa'nn vinn fer, res trankil. Inn abes papa la. Letan linn abes papa la, papa la inn bous be, pa kapav dir nanye. Me samem papa ki pa'nn finn akonplir bak, et cetera, me samem papa ki nouri twa depi to nesans pou vinn laz ki to ete azordi. Samem mama ki pa konn nanye, li resi elve twa dan enn meyer fason, dan enn fason prop, dan enn fason eksepsionel. Ziska to mor, to pa pou kapav ranbours sa mama la, sa ehsan, sa faver ki li finn fer lor twa la. Alor nou, zis pou ferm mama la so labous, ferm papa la so labous, mwa, mo finn fer bak, bak plis 5, twa, to pa'nn finn fer nanye, twa. Alor, twa, to pena lotorite pou koz avek mwa. Vedir, mem sistem ki Faraon ti pe servi pou aret propaz din al-Islam. Alor, parfwa, si ariv sa dan nou lamezon, reflesi. Ki enn zour, Allah pou poz nou kestion, letan to zanfan ti pe koz avek sa, avek twa koumsa, ki to'nn reazir? Ki to'nn finn fer apre? Parfwa, enn dernie kiksoz nou termine. Dan 6em Hijri, nou pou gagn enn bedwin li vini, li ris Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so kamiz, li ris li for, ziska Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn gagn mark dan so likou. Bann sahaba kiram inn koumans enerve pou bat sa bedwin la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Non, les li." Li dir, "O bedwin, ki to pe rode, ki to atann de mwa?" Li dir, "Ah, be, donn mwa larzan ki Allah finn donn twa." Vedir, dan enn lot mo, li pe rod demann zakat. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O bann sahaba, si li merite, donn li zakat. Me si li pa merite, pa donn li." Vedir la nou gagn enn lide ki letan enn dimoun merit enn kiksoz, ou donn li, letan enn dimoun pa merit enn kiksoz, ou pa donn li. Letan dan 6em Hijri, nou pou trouv enn bedwin ankor, li nome As-Soumama. As-Soumama, li enn personn, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, an 6em Hijri, ti pe anvway bann let, ti pe donn linvitasion ver din. Alor, As-Soumama, li enn dimoun ki linn resevwar let Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe invit li ver din, ki linn fer? Linn pran let la, linn desir li. Li dir, "O Muhammad, mwa, mo pou touy twa, mwa. Mo pou vinn dan Madina, mo pou touy twa, mwa." Alor, enn letan inn pase, linn oubliye ki linn dir. So pros vini, re-revey sa dan li. Dir, "E, to ti dir to pou touy Nabi Karim sallam, ki'nn arive?" Alor li sorti dan sa nide la pou al touy Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li vinn dan Madinatul Munawwara, li pe fer letour. Letan li pe fer letour, bann sahaba kiram resi kaptir li etan non-mizilman. Alor ki zot finn fer? Zot pran li, zot atas so de lame e zot finn atas li dan pilie Masjid Nabawi. Vedir, inn atas li dan pilie Masjid Nabawi. Vedir, dan masjid, ena bann pilie, inn atas so lame e inn atas limem avek sa pilie la. Alor, pas premie zour, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vini, li dir, "O bann sahaba, eski zot kone ki sa personn la sa?" Bann sahaba dir, "Ya Rasulallah, non, la na'rifu, nou pa kone." Li dir, "Sa personn la apel As-Soumama." Li dir, "As-Soumama, ki to atann de mwa? Ki to anvi mo fer avek twa?" Li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, swa to touy mwa e mo pa inosan. Dan lager Yamama, li'nn tie plizier bann sahaba kiram." Li dir, "Ya Rasoul sallam, ki to touy mwa e mo pa enn inosan, vedir mo viktim. Mo'nn fer qatal, mo'nn touy bann sahaba. Oubien to liber mwa e mo pou rekonet ki twa to enn bon dimoun. E trwaziem, li dir, mo pey twa e to larg mwa, to les mwa ale." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa dir li nanye, revire ale. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li tir dile avek so chamel. Li dir bann sahaba kiram, "Donn li bwar, donn li manze, nouri li." Alor, donn li bwar dile, donn li manze, li pe atase dan Masjid Nabawi mem la. Deziem zour vini. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Yamama, As-Soumama, ki to atann de mwa? Ki to anvi mo fer avek twa?" Li redir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, touy mwa e mo pa enn inosan. Oubien to larg mwa, to liber mwa, e mo pou et rekonet pou twa. E trwaziem, mo pey twa, vedir mo donn twa larzan e to les mwa ale." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam revire, pa dir li nanye, ale. Trwaziem zour, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vini. Li dir, "O bann sahaba kiram, larg li, les li ale." Alor, kifer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn atas li? Ou pou al kone enn ti moman. Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O bann sahaba, larg li," As-Soumama inn etone. Li dir, "Mo'nn vinn dan la, kouma dir, bann la pou touy mwa, me Rasoulillah inn dir mwa ale, Profet la inn dir mwa ale." Alor, li pran so samo, li ariv dan enn landrwa ki apel Baqia. Vedir, avan, li pa ti simitier kouma azordi, ki nou apel Jannatul Baqia. Me alor, avan, li ti enn landrwa, ti ena enn sel parti ki ti kabaristan, ti simitier. Alor, apre, lerla, letan sa kabaristan, simitier inn grandi, grandi, li vinn antie Jannatul Baqia. Letan li vinn kot Baqia laba, li'nn fer so samo bwar delo, e li'nn fer enn ghusl, vedir li'nn begne, li'nn pran enn bin, e li'nn re-retourn ver Madina. Alaryer, bann sahaba kiram pe debout, pe get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn vinn alaryer bann sahaba kiram, li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam," vedir, li pe dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam," e li'nn koumans lir shahada a haute voix. Bann sahaba kiram ti inn etone, li dir, "Be sa personn la ti fek koumsa la, me ki'nn arive, li'nn ale, li'nn pran enn bin e li'nn revini." Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O bann sahaba kiram, ki kiksoz ki'nn fer li reflesi ki nou bann aksion dan masjid, dan moske. Nou bann aksion dan moske, seki zot ti pe ekoute andeor, pa sa sa. Vre aksion la, inn trouve mousalman kouma konport li letan li devan so Kreater. Letan li prosterne pou Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li konport li. Letan li vinn dan lamezon d'Allah, kouma li konport li. Sa ki'nn fer li sanz so leker." Be nou mousalman, reflesi, letan nou diskite andeor, ou pe panse kamera pa lor ou? Letan ou pe diskite, ou pe bagare ant mousalman, mousalman andeor, eski bann vwazin tousala pa pe trouve? Tou pe trouve. E sa pou fer enn move limaz pou nou. Be nou mousalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, pans to lamor, Koumsa, tou sa bann aksion la, to pou fer enn deryer lot e to vinn dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Nou demann Twa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, e nou demann Twa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik e amal ki nou met sa an pratik, e li donn nou tawfik pou pans nou lamor, e nou donn nou tawfik ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ena enn madam ki nou demann dwa ki li gagn so lamor, Madam Saliha Sayed, ki nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala eskiz so guna e akord li Jannatul Firdaus. Ena enn madam Bibi Hafiz Kinou, Bibi Taslim Kinou, Bibi Sajida Kinou, ki li malad. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li shifa e kamila. E ena enn, nou demann dwa pou enn personn ki apel Imtiaz, so papa Azad Iselji, ki li gravman malad, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li shifa e kamila. E koumsamem pou tou bann mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ki malad, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit zot, donn zot sabr, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez zot e protez nou osi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب ومن